Yɛhwe vodún. Mǐ jǐ towe ya, mǐ wá nukɔn towe, bó wá sinsɛn we gbé. Ényí zǎnfɔ́n hwe jí a ɖe hǔn, sɛkpɔ́ mǐ. Ényí gbada hwe jí a ɖe hǔn, sɛkpɔ́ mǐ. Ényí xulígo jí a ɖe hǔn, sɛkpɔ́ mǐ. Ényí gǒgǒlío jí a ɖe hǔn, sɛkpɔ́ mǐ. Ɖó hwi wɛ nyí sinsɛn mǐtɔn, bɔ mǐ ɖó ná sɛn. Énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ vǐ towe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ wá nukɔn towe, bó wá sɔ́ hudó mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ xwlé we, bɔ a ɖǒ ná ɖɔ xá ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ sín zǎnzǎn káká yi gbada. Ahwan. Omi ɖíe, Tawhia, Kazúvi lɛ́ɛ ja Yezu ba gbé ɖo Tawhi ɔ́ gɔ́n. Omi ɖíe ɖo nukɔn towe. Doo nú we, jijimitɔ́. Jijimitɔ́, mǐ ɖo koli jijɛ ɔ́, mǐ ɖo ylɔ̌ylɔ́ we wɛ; mǐ ɖo ayǐjínjɔ́n ɔ́, mǐ ɖo ylɔ̌ylɔ́ we wɛ; mǐ ɖo ayǐmlɔ́mlɔ́ ɔ́, mǐ ɖo ylɔ̌ylɔ́ we wɛ. Mɛ ɖokpó sɔ́ ɖe ɖo ká mɛ fí, bó ná hwlɛ́n mǐ sɛ́ hwɛ wú ǎ. Hwi wɛ hwlɛ́ntɔ́ mǐtɔn, bó hwlɛ́n nɔ mǐtɔn, bó ná hwlɛ́n mǐ lɔmɔ̌. Énɛ́ wú wɛ zɔ́n ɔ́, ma lɔn nú mǐ jɛ mɔ ɖiɖó baɖabaɖa ɖé mɛ ó. Mɔ ɖiɖó ɖě tɛ́ ka? Mɔ ɖiɖó azɔn tɔn, mɔ ɖiɖó kú tɔn, mɔ ɖiɖó hɛ̌n tɔn, mɔ ɖiɖó ya tɔn, bónú mi ní kpé nukún dó mǐ wú, bónú mǐ ná mɔ tɛn bó sɛn mi sín zǎnzǎn káká yi gbada. Otɔ́ ce, doo nú we. Mǐ kan xó byɔ́ wěta jí bó to xwé, mǐ kan xó byɔ́ cɛ́klá cɛ́klá bɔ gbě mɛ jí, gběhan mɛ jí, loso mɛ jí, mɛ jí, ahwan mɛ jí, yɛhwe mɛ jí. Mǐ kan xó byɔ́ ɖo xɛ e fan jɛ nukɔn égbé, mǐ kan xó byɔ́ ɖo yě gɔ́n mɛ, lan e fan jɛ nukɔn égbé, mǐ kan xó byɔ́ ɖo yě gɔ́n, mǐ kan xó byɔ́ ɖo nǔ e dó jǐ bó to xwé Aklúnɔ nǔɖé ma hu adi mú la, mǐ kan xó byɔ́ ɖo gɔ̌n towe, bó ylɔ́ nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ, mǐ ylɔ́ Xɛviɔso, mǐ ylɔ́ Sakpata, mǐ ylɔ́ Danyíɖóxɔɖó, mǐ ylɔ́ Tɔxɔ́sú, mǐ ylɔ́ Abǐkú kɛnkɛnbo lɛ́ɛ bǐ, mǐ ylɔ́ Hǒxo Kábli Kwécé, mǐ ylɔ́ mɛ ɖěbǔ kpo mɛ ɖěbǔ ǎ. Yɛ mǐtɔn e xwé bó ɖo vo dɔ̌n é, tɔ́ mǐtɔn yɛ, nɔ mǐtɔn yɛ, nɔví mǐtɔn yɛ, é kó xwé bó ɖo vo dɔ̌n lɛ́ɛ mǐ ylɔ́ bǐ. Bó ɖɔ mi kɛnklɛ́n wá nɔ kpɔ́ xá mǐ égbé ɖo fífá mísa e bló wɛ mǐ ɖe égbé dó to ɔ́ jí é ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́ xá mǐ d'é jí, ɖó 1er août ɔ́, é mɛ ɖíe mǐ ɖe bó ɖo ɖuɖu wɛ bó ɖo yiyi wɛ yi. Mǐ byɔ́ fífá ɖaxó ɖé, mǐ byɔ́ fífá ɖaxó ɖé ɖɔ é ní kɔn dó to ɔ́ jí. Mǐ byɔ́ fífá ɖaxó nǔjíwǔ tɔn ɖé bó ɖɔ é ní kɔn dó to ɔ́ jí. Bó ɖɔ jí acɛ e ɖo Benɛ́ɛ jí, bɔ hun nɔ kɔn nyi ɖo Benɛ́ɛ gbeɖé ǎ ɔ́, acɛ ní ma kɔn sín Benɛ́ɛ ɔ́ jí kpɔ́n ó. Acɛ e ɖo Benɛ́ɛ ɔ́ jí, bɔ nǔ e mǐ lin ɖó fí e nǔ ɔ́ jɛ́n nɔ wiwa ɔ́, acɛ ní ma kɔn sín Benɛ́ɛ ɔ́ ta gbeɖé kpɔ́n ó. Bó fífá ní kpé nukún dó to ɔ́ wú, ahwan ma tɔ́n ɖo to ɔ́ mɛ gbeɖé kpɔ́n ó. Vodún e jǎwe bó ɖo nukɔn mǐtɔn gɛ́ngɛ́gɛ́ fí, bɔ é ɖo masɛ́masɛ́ lɛ́ɛ, fífá wɛ vodún énɛ́ ná nyí, nǔkíko awǎjijɛ wɛ é ɖó ná nyí. Mɛ kanjɔ ná kɔn nyi ɖó to ɔ́ mɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mɛ e sɔ́ ajɔ̌nú é ná mɔ ajɔ̌nú bó sa. Mɛ e ɖo azɔ̌ ba é ná mɔ azɔ̌. Vǐ mǐtɔn ɖěɖě e yi examen din hwenu lɛ́ɛ, yě ná bɛ́ azɔ̌ mɛ wú, yě ná fɔ yɛyɛ. Yě ná bɛ́ azɔ̌ mɛ wútu yětɔn ná hun myɔ ǎ. Yě yi concours yě ná dín. Mɛ nɔví mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ ɖo togúdo, bó ɖɔ nya nɛ̌ un ka wa gbɔn bó wá xwé jí ɖɔ din ɔ́, hun yětɔn ma zɛ ó, yě bǐ ná wá xwé. Fífá ná kɔn dó yě jí, azɔ̌ ɖé ná hun nú yě, akwɛ́ ɖaxó ná jɛ te dó yě jí, hu yětɔn ná kɔn gbeɖé kpɔ́n ǎ. Yě ná jɛ azɔn baɖabaɖa, azɔn gúdo ɖé ná wá ɖo to ɔ́ mɛ dɔ̌n bó hɛn yě gbeɖé kpɔ́n ǎ. To vovo mɛ nu wɛ mǐ nyí, yědɛɛ lɛ́ɛ anyǔ winɔ yě nyí. Yě ɖɔ kpɛ́ daagbó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn, kpɛ́ hǒgbája tɔn, ɖagbe ɖagbe jɛ́n yě ná nɔ, bɔ fífá ná kɔn dó to ɔ́ jí sín zǎnzǎn káká hɛn yi gbada. Wǎ yí ɖɛ ce se. Wǎ yí ɖɛ ce se lé vodún yɛhwe, nǔ e un wa dó we lɛ́ɛ é gěgé, vodún kɛkɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ wɛ ɖ'é mɛ mì. Wǎ yí ɖɛ ce se lé vodún yɛhwe, nǔ e un wa dó we lɛ́ɛ é gěgé, vodún kɛkɛ́. ná cɛ nú mi. Xóta e ná se wɛ mǐ ɖe égbé ɔ́, xóta tɛ́nwegɔ́ ɔ́, é ná se wɛ mǐ ɖe ɖo yɛhwexówéma mǐtɔn mɛ. Étɛ́ wɛ xóta énɛ́ ka ɖɔ? Ná yi dó zǒdagbe ɔ́ mɛ, bó ná lɛ́ tínmɛ nú mi dó kpɔ́n mɛ. Nyi ɖokpó ɔ́ jɛ́n ná bló bǐ. Que doivent faire nos Vodoun afin de participer activement au développement de notre pays? É ɖɔ ntɛ́ wɛ nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ, ntɛ́ wɛ yě ka ná wa nú mǐ, bó ná sixú kpé nukún dó to e mɛ mǐ ɖe é ɔ́, to ɔ́ bǐ wú? É ɖɔ to ɔ́ din é mǐ mɛ bǐ ko ɖ'é mɛ. Hǔn mi wló tó jí bá se lě e é nyí gbɔn é. Oh, yɛhwe vodún, savez-vous que vous êtes les seuls sur qui nous nous adossons pour mieux vivre? Yɛhwe vodún lɛ́ɛ, mi ma tunwun ɖɔ mi wú wɛ mǐ gǎn jɛ, mi wú wɛ mǐ gǎn jɛ, mi wɛ nyí gbɛ mǐtɔn, mi wɛ nyí mi jɛ, mi wú wɛ mǐ gǎn jɛ bó nɔ́ ɖe afɔ e mǐ hɛn mǐ ná ɖe é, mi wɛ nɔ hwlɛ́n mǐ gǎn, mi wú wɛ mǐ ɖó jiɖe dó, bɔ nu e mǐ hɛn mǐ ná kɛ, bɔ é ma ná nyi lan dó nú mǐ ǎ é ɔ́, mi wú wɛ mǐ ɖó jiɖe dó bó sixú kɛ nu ɔ́. Ényí mɔ̌ hǔn, mi bo ma jó mǐ dó gbeɖé kpɔ́n ó. Énɛ́, mi ma jó mǐ dó gbeɖé kpɔ́n ó, ɖó mɛxó lɛ́ɛ ko dó fɔ gbeɖé bó ɖɔ langanjɛ, ganjɛ só wɔ só ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ ɖě ɔ́ só ɔ́ sixú mú ǎ mɛ. Hǔn, mi ɖó jiɖe kpowun ɖo fí énɛ́ ɖɔ wɛ xóta énɛ́ ɖe fínɛ́. C'est vous qui allez vous battre pour notre aller et venir. Mi wɛ ná cɔ́ yiyi mǐtɔn kpódó wǐwá mǐtɔn kpó, ɖó mǐ sɔ́ nǔ din bó wa yamlɛ́ din ɔ́, mǐ ná xa yɛhwe. Mǐ xa yɛhwe ɔ́, mǐ ná ɖɔ fí e mǐ xwe ɔ́, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ mi, mi ní kplá mǐ dó ɖagbe. Wǔyɛ́yɛ́ afɔyɛ́yɛ́, azɔ̌ mɛ mǐ xwe a? Tomɛ yi wɛ mǐ ɖe a? Kɛkɛ́ kún gbé wɛ mǐ xwe a? Fítɛ́ mǐ ka xwe? Axi wɛ mǐ xwe a? Fí e mǐ ko sixú xwe é ɔ́, mǐ xa yɛhwe ɔ́, mǐ ná byɔ́ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ ɖɔ mi cɔ́ mǐ, bónú mǐ ní yi ganjí, bó lɛ́ lɛ́ kɔ bó wá ganjí kpódó awǎjijɛ kpó. Hǔn yědɛɛ wú wɛ mǐ gǎn jɛ ɖokpó ɔ́ bó dó byɔ́ ɖɛ énɛ́ yě. En ce moment, vous êtes les seuls que nous devons adorer éternellement. É ɖɔ kpowun bó ɖɔ, ényí mɔ̌ hǔn, ɖo hwe énɛ́ nu ɔ́, ényí mɔ̌ hǔn, midɛɛ wɛ nyí nǔ e wú mǐ ná gán jɛ, bó ná sɛn, bó ná sixú mɔ gbɛ mavɔ mavɔ é. Mi se a? Mi wɛ nyí nǔsinsɛn mǐtɔn ayǐjɛ ée mǐ ná sɛn, nǔsísí mǐtɔn ayǐjɛ ée mǐ ná sɛn, bó ná sixú mɔ gbɛ mavɔ mavɔ é. Savez-vous que c'est par la jalousie que l'on vienne vous donner nos noms pour agir du mal? Wǔhwán ɔ́, é nyí nǔɖé bɔ é sɔ́ ɖi vɔ̌ gbɛ ɔ́ mɛ ǎ. Ɖó gbɛtɔ́ hɛn ɔ́, é ná ba we din bɔ a nǎ tunwun ǎ. Hǔn wǔhwán ka hɛn ná zɔ́n, bɔ mɛ ɖě ɔ́ hɛn ná ba mɛ ɖě ɔ́. Mɛ ɖě ɔ́ hɛn ná sɔ́ mɛ ɖě ɔ́ sɔ́ yi jó nú vodún ma ɖɔ é ní wa lě xá ɛ. Hǔn wǎn ma yí nú mɛ mǐtɔn ɖokpó ɔ́, é jɛ́n hɛn ná zɔ́n mɔ̌ bɔ gbɛtɔ́ hɛn nɔzo mǐtɔn ɖě ɔ́ hɛn ná bló mɔ̌ xá mǐ. Hǔn é wá jɛ bónú é wá nyí mɔ̌ hǔn, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ mi, mi ma lɔn gbeɖé, bó yí ɖɛ énɛ́ se gbeɖé kpɔ́n ó. É wá bó wá ɖɔ ɔ́, vɔ̌tɔ́ jɛ́n é nyí. Yɛhwexó ɔ́ nɛ́. É hwlɛ́n mì gǎn. Yɛhwexó ɔ́, mǐ ná se, bó ná wa ɖ'é jí, é wɛ nyí hwlɛngán ɔ́. Yɛhwexó ɔ́, mǐ ná se, bó ná wa ɖ'é jí, é wɛ nyí hwlɛngán ɔ́. Mi jínjɔ́n ayǐ. Nɛ̌ mɔ̌ mǐ ka ná bló gbɔn, bó ka ná ɖo sinsɛn élɔ́ sɛn wɛ, bó ma ka ná dó hwɛ nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ǎ? Nɛ̌ mɔ̌ mǐ ka ná bló gbɔn, bó ka ná fɔ́n ɖo to ɔ́ mɛ, Benɛ́ɛ to mɛ fí, bó ma ka ná ɖo ani wa nǔ dó wa wɛ un ka ɖe jí ǎ? Nɛ̌ mɔ̌ mǐ ka ná bló gbɔn, bɔ azɔ̌ e mɛ yi wɛ mǐ ɖe é ɔ́, mǐ ma sɔ́ kwɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, bó yi kíjé nǔ e ma ɖo mǐ wa wɛ ǎ lɛ́ɛ é kpɔ́n ǎ, ɖó kinkántɔ́ nɔ ba nǔ ɖěbǔ kpo ǎ? A nǎ se nǔɖé. Nɔví ce hwɛndo ɖo teví e mi, nɔví ce hɛ̌nnusɛnví e mi, nɔví ce sinsɛn adodosɛntɔ́ e mi, nǎ ɖɔ xó ɖokpó bɔ é ná kpácá mi. Nukɔn ma yi ɔ́, mɛ ɖésú wú jɛ́n nɔ sín dandan. Ényí a nǎ yi nukɔn ɔ́, é ɖo hwi ɖésú ɔ́ sí. Azě e mɔ a ɖe ɔ́, hwi ɖésú ɔ́ wɛ zɔ́n bó azě mɔ wɛ. Bǒ e mɔ a ɖe bó ɖɔ ɖo bǒ ɖó nú mì wɛ ɔ́, hwi ɖésú wɛ ɖo bǒ ɖó nú hwiɖée wɛ. Énɛ́, hwi kpó nɔzo towe kpó bǐ ná azɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ nɛ́. Bɔ mɛ ɖě ɔ́, è ka sixú ylɔ́ mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ directeur, bó ylɔ́ hwɛ kpowun ɖɔ azɔ̌watɔ́, nyí vovo mi wú, mi mɔ ɖɔ kwɛ́ ɔ́ ko gbɔn vovo. Bɔ kɛkɛ́ e éyɛ́ nɔ kún wá azɔ̌ mɛ é ɔ́, hwɛ ma ɖó kɛkɛ́ énɛ́ ǎ é ɔ́, a ɖo pressé, bó ɖu 50 000 azǎn gban, bó dín, bó yi xɔ kɛkɛ́ mlínyɔ́ ɖokpó gbé, bó ɖɔ mì kpó gǎn mǐtɔn kpó wá kún wá azɔ̌ mɛ zɛ̌ɛn, éyɛ́ ka xɔ kwɛ́ ɖěvo xɔ étɔn ǎ. Hwenu a nǎ sú kwɛ́ énɛ́ kpé é ɔ́, xɔ kwɛ́ súsú ná gló we. Vǐ towe ná jɛ azɔn bɔ a nǎ kplá yi dotóxwé ná gló. Vǐ hɛn ná kú nú we. Hwi ɖésú hɛn a nǎ ɖó problème a nǎ ɖó é. A ko lɛ́ jó fí a klán afɔ ɖe yi dó bó ɖidó fí agbǎngbán ɖe yi kpɔ́n gbé nɛ́. A ko lɛ́ ɖidó nǔ kán gbé, bó ko lɛ́ se ɖěvo bó ko lɛ́ sísá gbé nɛ́. Agban e hwi ɖésú dó é wɛ jɛ kpinkpɛn we jí mɔ̌ nɛ́. Asúxwé a ɖe. Gbɔ nú mɛ ɖě ɔ́ blá ɖa bó. Gbɔ bónú é ní sɔ́ nǔ bó, hwi lɔ a mɔ kwɛ́ a hɛn a nǎ sɔ́ nǔ sín. Mèche towe a xɔ ɖó fínɛ́ ɔ́ nya, bónú hwi lɔ ní blá ɖa ná. A bló mɔ̌ ǎ, bó ɖɔ ɖa caki 10 gbe e blá din é ɔ́, é jɛ́n mì lɔ ná blá. Bɔ xwefífó gbɛ́ ma ɖe é ɔ́, a ɖɔ nya caki 15 nú mì. Azǎn gban gbe ɔ́, mì a sɔ́ akwɛ́ nya jí wɛ ɖe, bó sɔ́ caki 15 nɛ́ bó yi xɔ mèche bó blá ɖó ta. Azǎn gban nɛ́ ka ɖo asá mɛ fínɛ́. A mɔ kwɛ́ ɔ́ bó sú ǎ. A jɛ bléblébló jí. A ɖo linlin wɛ vǐ towe ɖó zozo ɔ́, a sɔ́ flín ɖɔ vǐ ɔ́ ɖó zozo ǎ. É nɔ zan ɖé ɔ́, hun tɔn jɛ xwíxwí jí. Globules ɖo lan tɔn mɛ lɛ́ɛ, yě mɔ zozo ɔ́, yě jɛ gbigba jí. Hun ɔ́ jɛ xwixwe jí, vǐ jɛ nukún flé jí. A ɖɔ égbé mɛ ɖěbǔ ó, grand-maman wɛ, grand-maman wɛ ɖɔ hwi xɔ kwɛ́ ɔ́ a? Grand-maman wɛ ɖɔ hwi xɔ kwɛ́ ɔ́ a? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ɖésú wɛ coupé nukɔnyiyi mǐtɔn bǐ. Gbadanu tɛgbɛ ɔ́, buvette hun yɔ̌yɔ́ é jɛ́n hwɛ nɔ ɖɔ mì ná yi mɛ. A kɔn nɔ nu ahan kpɔ́n ko gbe ɖě ǎ. 900 gbe lɛ́ɛ wɛ a nɔ nu. Go we kɔn kpé we ǎ. Kwɛ́ nabí a kɔn ɖu, bɔ sɔ́ wá nɔ atɔn ɖ'é mɛ. Azǎn atɔn ɖé a lɛ́ nɔ atɔn, azǎn ɛnɛ ɖé a lɛ́ nɔ atɔn. Xɔ́ntɔn towe ɖěvo wá ba jɛ n'i. Hwi ɖésú bo kpɔ́n bó. Nú asi towe ɔ́, é ɖo xo bo ɖo zozo ɖó wɛ ɔ́, a sixú yá wǔ kplá yi dotóxwé ǎ. Hwenɛ́nu a ka kplá ɛ hɛn yi caki 5 mɔ̌, azǎn ɖe caki 4 mɔ̌. A wá yi sage-femme ɖɔ hun tɔn ko vɔ mɛ jí. Vǐ élɔ́ to ka ganjí hwɛ kún tunwun we ǎ, bló écho, bó ka xɔ sirop lélě. A ɖɔ hun énɛ́ kún vɔ yǎyá ó, lé papa wɛ. Papa e ɖo xwé mǐtɔn gbe wɛ, ka kpɔ́n sín hwenu asi towe bɛ́ zozo ɔ́ ɖu ɖó bɔ zǎn sukpɔ é ɖu bɔ é bɛ́ azɔn é. Zǎn sukpɔ mǐtɔn ɖokpó ɔ́, sukpɔ zǎn mɛ tɔn, é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ zǎn sukpɛ́. É ɖu we ɖo fínɛ́ din ɔ́, asi ɔ́ ɖu we ɔ́, palu jɛ́n a nǎ bɛ́, zozo jɛ́n a nǎ bɛ́, hwevɔzɔn jɛ́n a nǎ bɛ́. Kpɔ́n sín hwenu e é ɖu bɔ é bɛ́ hwevɔzɔn é, a gbo wǔ dó kan ná dó hwenu ǎ. Bó ɖó nú nǔ ɖěvo. É wá yá ɔ́, a wá jɛ gbǒtɔ́ wɛ, azětɔ́ wɛ, azɔnɖatɔ́ wɛ ɖɔ jí. Mǐ ɖésú wɛ nɔ dó akpa mǐ ɖésú wú. Fí e mǐ ma sɔ ga é, mǐ nɔ ɖɔ mǐ ná yi kplá nǔ zɔngbe zɔngbe. É sɔgbe ǎ. Tlala ɔ́, tournant yɛ̌ mɛ mǐ xweyǐgbe din é ɔ́, jlǒ wɛ nɔ sɔ́ gǎn din. A sa kalé towe bǐ, a sa ayǐkúngban towe lɛ́ɛ, è xɔ mɛ ɖěvo kwɛ́, bó ɖɔ mì lɔ ná yi assemblée. Assemblée xó ka kan we ǎ. A bló é ɔ́, mɛ a kpé é ɔ́, é hwá gbɔn we dín, é yi bó wá é ɔ́, a wá tɔ́ dó famille ɔ́ wú ɖo xwé gbe, bó ɖɔ è vɔ do nú mítɔn, vɔ hǔn mítɔn bǐ. Nɛ̌ è ka vɔ do nú towe, vɔ hǔn towe gbɛn? A ɖó agbɔ̌n énɛ́ ɖ'ayǐ có zé dě dó dɔ̌n a? È jló ná wa nǔ e nɔ gba tamɛ mɛ ɖésúnɔ bó nɔ kpɔ́n. Ényí nǔ e nɔzo ce bló é wɛ nyɛ ná bló ǎ. Éeǒ, nǔ e nɔzo ce bló wɛ nyɛ ná bló ǎ. Éyɛ́ bló éyɛ́ tɔn, bónú ce lɔ e wú nyi lɔ kpé é ɔ́, nyi lɔmɔ̌ má bló. È ɖɔ hwi yónú wɛ mi ɖe. È ɖɔ hwi yónú wɛ mi ɖe o. Òtán hwi agasú e lo, hwi jɛ́n wɛ mǐ ná sɛn, lobo ná nɔ gbɛ ɖagbe mɛ. È ɖɔ hwi yónú wɛ mi ɖe o. Òtán hwi agasú e lo, hwi jɛ́n wɛ mǐ ná sɛn, lobo ná nɔ gbɛ ɖagbe mɛ. Òvǐ e nyí vodúnsi bó ɖo hun tɔn kɔn, lobo nɔ zán walɔ ɖagbe, vodún ɔ́ ná kpɔ́n ɛ sín zǎnfɔ́nnu jɛ gbadanu wɛ. Mɛ e nyí vodúnnɔ bó ɖo hun tɔn kɔn, lobo nɔ zán ayixa ɖagbe, vodún ɔ́ ná kpɔ́n ɛ sín zǎnfɔ́nnu jɛ gbadanu wɛ. È ɖɔ hwi yónú wɛ mi ɖe o. Òtán hwi agasú e o, hwi jɛ́n wɛ mǐ ná sɛn, lobo ná nɔ gbɛ ɖagbe mɛ. È ɖɔ hwi yónú wɛ mi ɖe o. Òtán hwi agasú e o, hwi jɛ́n wɛ mǐ ná sɛn, lobo ná nɔ gbɛ ɖagbe mɛ. È ɖɔ hwi yónú wɛ mi ɖe o. Òtán hwi agasú e lo, hwi jɛ́n wɛ mǐ ná sɛn, lobo ná nɔ gbɛ ɖagbe mɛ. Òvǐ e nyí vodúnsi bó ɖo hun tɔn sɛn wɛ, lobo nɔ zán walɔ ɖagbe, vodún ɔ́ ná kpɔ́n ɛ sín zǎnfɔ́nnu jɛ gbadanu wɛ. Mɛ e nyí vodúnnɔ bó ɖo hun tɔn sɛn wɛ, lobo nɔ zán walɔ ɖagbe, vodún ɔ́ ná kpɔ́n ɛ sín zǎnfɔ́nnu jɛ gbadanu wɛ. È ɖɔ hwi yónú wɛ mi ɖe o. Tán hwi agasú e lo, hwi jɛ́n wɛ mǐ ná sɛn, lobo ná nɔ gbɛ ɖagbe mɛ. Xó e ɖo xá énɛ́ mɛ bɔ un xo bó ɖɔ, nyɛ ná sɛn e ma mɔ ta ɖíe. Nǎ wlí ɖě ba ɖɔ nú nɔví ce lɛ́ɛ yě ná ɖótó. Nǔ e ɖo xá énɛ́ mɛ bɔ nyɛ xo bó ɖɔ, nyɛ ná sɛn e ma mɔ ta é ɖíe. Nǎ wlí ɖě ba ɖɔ nú hwɛndomɛví lɛ́ɛ yě ná ɖótó. Vodúnsi wɛ hwɛ ka nyí bó ɖo hun towe kɔn, lobo nɔ zán jijɔ ɖagbe ɔ́, vodún ɔ́ ná kpɔ́n we sín zǎnfɔ́nnu jɛ gbadanu wɛ. Vodúnnɔ wɛ hwɛ ka nyí bó ɖo hun towe kɔn, lobo nɔ zán walɔ ɖagbe ɔ́, vodún ɔ́ ná kpɔ́n we sín. Funhɔn mi ná nɔ lɛ́ sa vo ɖɔ vodún ka ɖo fí éyɛ́ ce. Sóxwé wɛ hwɛ ná nɔ ɖe ɖo ama wa wɛ, lobo nú sáva hunhɔn mi ná nɔ lɛ́ sa vo ɖɔ vodún ka ɖo fí éyɛ́ ce. Tɔ́xwé ɔ́ ce toto lɛ́ɛ ka ɖo tɛn tɔn mɛ, lobo ɖo ɖagbe wa wɛ, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ ɖo yi hɛn gbeɖé wɛ ma kpo kɔ é. Hɛ̌nnu ce toto lɛ́ɛ ka ɖo tɛn tɔn mɛ, lobo nɔ zán jijɔ ɖagbe o, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ ɖo yi hɛn gbeɖé wɛ ma kpo kɔ é. È ɖɔ hwi yónú wɛ mi ɖe o. Òtán hwi agasú e lo, hwi jɛ́n wɛ mǐ ná sɛn, lobo ná nɔ gbɛ. Yɛhwexó ɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ, mɛ ce sinsɛn adodosɛntɔ́ lɛ́ɛ mi, mǐ ɖíe kplé ɖo fí e. Walɔ tɛ́ mǐ ka hɛn mǐ ka zán, bɔ kwɛ́ mǐtɔn kpɛ e mǐ mɔ é ɔ́, é ná nɔ akpo mǐtɔn mɛ, bɔ mǐ ná dó ɖu nǔ, bó ná lɛ́ vɔ́ bló nǔjlómɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ ná? Ntɛ́ un ka ɖɔ mɔ̌ nú mi? Mǐ xwe Wútu sín sunzán mɛ ɖíe mǐ ɖe e. Jɔhɔn kpɛɖé nɔ gbɛ́. Fí ɖě ka sɔ́ ɖe dín, bɔ amasinsatɔ́ hán ɖe ǎ. A nɔ bɔ yovo tomɛ ɔ́, è nɔ ba ama mǐtɔn lɛ́ɛ sín fí bó nɔ yi sa ɖo to ɔ́ gúdo tɔn. É jɛ xá, bɔ hwe éyɛ́ nu e mǐ ɖe din é ɔ́, a nǎ ba kasyá towe kpɛɖé, bó ná bɛ́ ɖó xɔ mɛ; è nǎ xyá ɖó hwenu vɔ gbé ǎ. A nǎ kpa amǎgagozo towe kpɛɖé, é ná ɖo xɔ mɛ; è nǎ xyá ɖó hwenu vɔ gbé ǎ. A nǎ ba cáama towe kpɛɖé, bó ná bɛ́ ɖó xɔ mɛ; è nǎ xyá ɖó hwenu vɔ gbé ǎ. A nǎ ba klé mǐtɔn énɛ́ ɔ́ tɛ́nwe d'é jí, bó ná xɔ atínkɛn gbǎta. 20 gbe ɖokpó, bó bɛ́ ɖó do, bó bɛ́ ama énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ d'é jí, bó ɖó ná ɖa, bɔ é ná bí ganjí. Bɔ zǎnzǎn tɛɛn ɔ́, a nɔ ylɔ́ vǐ lɛ́ɛ, bó ɖɔ mi ya nu, mi ya nu, mi ya nu, bɔ hwi ɖésú ná nu. A ɖo hwi ɖésú ɔ́ kwɛ́ glɔ́n dó gǒ mɛ nú hwi ɖésú wɛ. Nǔ énɛ́ bǐ ɖo fɔn to mǐtɔn mɛ fí sans a ma xɔ, bɔ a hɛn ɔ́, a nǎ ba atínkɛn gbǎta kɛ́ɖɛ́ jɛ́n a hɛn ɔ́, a nǎ xɔ. Kasyá mǐtɔn ɔ́, é ko ɖo palu traiter nú we wɛ, bɔ ényí palu ɔ́ jǎwe ɔ́, é lɛ́ kɔ ná azɔn ɖokpó. Mǎgagodo ɔ́, é hun ɔ́ wɛ jló ná jɛ sisɛ jí ɔ́, é compléter azɔn ɖokpó, é gɔ́ ná. Ocá ɔ́, é fatigue ɖó a ɖe ɔ́, calcium wɛ, é ná hlɔ̌nhlɔ́n we azɔn ɖokpó. Atínkɛn gbǎta ɔ́, é ɖidó infection kɔn, bó traiter infection nú we. Bó wa azɔ̌ ɖó xomɛ, a nǎ digérer, a nǎ nyɛ mǐ ganjí, a lɛ̌ vɔ́ ɖu nǔ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ byɔ́ ɖɔ mǐ ko yi pharmacie ǎ. Mǐ wá jó mǐɖée dó, bó sɔ́ mǐɖée sɔ́ jó nú yovo lɛ́ɛ bǐ, ɖó ajɔ̌ yětɔn ná ɖi sa wútu. Bɔ hwɛ ɔ́, é bló cɛ́n ɔ́, dɔ̌tɔ́ gɔ́n jɛ́n a nɔ yi. É bló cɛ́n ɔ́, dotóxwé jɛ́n a nɔ yi. Fí e mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ dɔ́ ji ɖe nɛ́. Fí e yě hɛn ama ɖe bó dɔ́ ji hú gǎn mǐ é nɛ́. Fí e yě hɛn atíngodo atínɖɔ ɖe bó dɔ́ ji hú gǎn mǐ é nɛ́. Bɔ a ka ná nyɔ́ nǔɖuɖu a hɛn a nǎ ɖu lɛ́ɛ é ɖu. É ɖíe hwi ɖíe, nǔsúnnú ɔ́ ma víví a nɔ ɖu ǎ e, kúbu ma hú gǎn a nɔ ɖu ǎ, ami ma hú gǎn a nɔ ɖu ǎ, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ bló mɔ̌ ɖ'ayǐ ǎ. Mǐ ɖó ná lɛ́ kɔ yi hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bó ná zán walɔ e yě ko zán ɖ'ayǐ é. Akwɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ná wa nǔ ɖ'ayǐ nú mǐ. Alɛkpéhan ko ɖɔ fí gbɔn dín mitɔn hɛn ná ɖó hwenu. Kwɛ́ bǐ ma yi pharmacie, bǐ ma yi hôpital des zones, bǐ ma yi dotóxwé ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ǎ ɔ́, akwɛ́ ná dɔ́ ji ɖo akpo mǐtɔn mɛ. Mi kɛ nu ɔ́, mi ɖɔ jí Benɛ́ to ɔ́ xú, mi ɖɔ jí lé togán Talɔn e sɛ lé to ɔ́, é ma sɛ lé to nɛ́. É ɖo nǔzínzán mǐ ɖésú tɔn, yovó ɖɔ gestion. Afɔ e mǐ ná ɖe, lě e mǐ ná hɛn mǐɖée gbɔn é, é ɖo kplɔ́nkplɔ́n mǐ wɛ. É ɖɔ mi ma ɖó nukún fofó député ná gosín Cotonou bó wá mi jɛ dɛ̌n, mi bǐ ɖo gle lɛ din é. Mi forcé bó ɖo gle lɛ wɛ é. Mi forcé bó ɖo amasin ɖa nu wɛ ló din é. Mi forcé bó ɖo miɖée, é ɖo dɔkun dó nú mi wɛ sín. Mɛ e nɔ xɔ hweví wá mɛ e kpódó mɛ e ka kplɔ́n hwe nyinyi mɛ e kpó ɔ́, mɛ we lɛ́ɛ mɛ e ka hɛn kan dó gbe? Mɛ e kplɔ́n hweví nyinyi we ɔ́, é wɛ a hɛn a nǎ dó gbe. Mɛ e ɖo hweví xɔ wá nú we gbɔn hweví xɔ wá nú we gbeɖé ɔ́, a ɖǎ nǔsúnnú gbalú. Mɛ e ka kplɔ́n hwe nyinyi we ɔ́, a yi hwetɔ́ towe gɔ́n a nǎ wlí hweví. É wɛ nyí afɔ e mǐ hwɛndomɛví mǐ ná ɖe é. Mǐ ná lɛ́ kɔ yi atíngodo atínɖɔ mǐtɔn, ama mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn. Mǐ ná nɔ ɖó xó te nú mǐɖée lɛ́ɛ, má ɖɔ un ɖo azɔn lě jɛ wɛ, nǔ lě ɖo gbigbo mì wɛ. Ntɛ́ un ka hɛn bó ná dó gló nyiɖée ná? A ɖɔ mɔ̌ kpowun ɔ́, é ko vɔ sín. Wegɔ́ ɔ́, é byɔ́ ablu mɛ, bó byɔ́ nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ sín ablu mɛ. Azɔn tíin bó nyí ablu mɛ sín azɔn, bɔ é nyí hwevɔzɔn ǎ, é nyí palu ǎ, é nyí fièvre typhoïde ǎ, é nyí diabète ǎ, bɔ è bló analyse ɖěbǔ nú we ǎ, ɖɔ è kún mɔ nǔ ɖěbǔ nú hwi ó, bɔ lan towe bǐ ka nyí virus, azɔn kpé lan towe mɛ bǐ. A hɛn ɔ́, a lɛ̌ xɔ glǒ vɔvɔ mǐtɔn cɛ́cɛ́cɛ́cɛ́ énɛ́ ɔ́, a nǎ xɔ ɖokpó, bó ná ba lɛ̌tínsɛ́nma, bó sɔ́ nu ɔ́ ɖó dě ɔ́, a nǎ sɔ́ ta ɔ́ ɖó dě, bó sɔ́ nu ɔ́ ɖó dě ɔ́, a nǎ sɔ́ ta ɔ́ ɖó dě. Ényí nyɔ̌nu wɛ nyí ɔ́ ná ba tɛ́nwe, súnnu wɛ nyí ɔ́ ná ba tɛ́nnɛ, bó sɔ́ glǒ vɔvɔ ɔ́ bó da. Ée jɛ wɛn é ɔ́, a nǎ sɔ́ bó wɛ́n ama tokplé, ama tokplé bǐ wɛ è ɖɔ hwi bɛ́ dó nu mɛ bó ɖu ǎ, a nyí gbɔ̌ ǎ. A wɛ́n nufɛ́nú tɔn lɛ́ɛ lě, bó sɔ́ dó glǒ e jɛ wɛn é jí, bó ɖu. É ná nya esprit mauvais e ɖo así towe é ná nya bǐ. A nǎ mɔ hwiɖée mɛ. Nǔ ɖě ɖě jɛ́n mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ bló ɖ'ayǐ é nɛ́. A ɖɔ un jí lé, é bló mɔ̌ nú ba ɖɔ ní bló bilan complet, nǔ e ba ɖe a ko mɔ ǎ. È nǐ bló examen nú mì, è nǐ yí hun mǐtɔn bó gbéjé bǐ kpɔ́n. A bló analyse 60 000 gbe mɔ̌, Bó résultat yí gbé bɔ è ɖɔ jlé négatif, nǔ ɖěbǔ é kún mɔ nǔ ɖěbǔ nú hwi ó. Akwɛ́ énɛ́ ɔ́, é ka ko wa nǔ ɖěvo ɖo xwé. Akwɛ́ énɛ́ a ko zán ɖo hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɖě ɔ́, a sɔ́ caki 1 a ko guéri nǔ e ɖo wiwa we é. Ɖó ayixa mitɔn jínjɔ́n azě jí. Ayixa mitɔn jínjɔ́n bǒ jí. Bó sɔ́ ba hwɛndo mɛ xó ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Nɛ̌ hwɛ ka ɖe gbɔn bó ka mɔ dǒ nú énɛ́ lɛ́ɛ sɔ mɔ̌? Nɛ̌ hwi ɖésú a ka ɖe gbɔn bɔ ayi towe ma jɛ ayǐ ǎ ɖěbǔ mɔ̌? Nɛ̌ a ka ɖe gbɔn bɔ xóɖuɖɔ towe azě jɛ kɔn ɖo nǔ wa xá we wɛ? Nɛ̌ a ka ɖe gbɔn, nǔtɛ́ a ka wa nú ataví ɔ́ bɔ xóɖuɖɔ towe ataví jí a nɔ ɖo linlin wɛ? Nɛ̌ a ka ɖe gbɔn nú Nafi ɔ́ bɔ xóɖuɖɔ ayixa towe bǐ ɖo Nafi ɔ́ jí? Tɛ́ a ka ko wa n'i ɖ'ayǐ? Nɔ towe ɔ́, nɛ̌ a ka bló gbɔn n'i bɔ ayixa towe bǐ xwí ɖo nɔ towe ɔ́ jí? É sɔgbe ǎ. É sɔgbe ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ɖó ná byɔ́ miɖésú mɛ. Mi ɖó ná nya miɖésú. Akwɛ́ ná nɔ gǒ mǐtɔn mɛ. Mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ jɛ tagba ɖěbǔ sɔ́ mɔ̌ có nɔ gbɛ mɛ ǎ. Yě xo gba ɖěbǔ sɔ́ mɔ̌ có mɔ gbɛ mɛ víví ǎ. Gleta fí wɛ mǐ ɖe din é. Hwenu e mǐ xweyǐgbe din é ɔ́, hǔntó wúwú hwenu wɛ mǐ xweyǐgbe. Jǐ ja din, hǔntó bǐ ná jɛ wúwú jí. Mɛxó lɛ́ɛ sín alɔ bó xɔ hweví ǎ. Yě nɔ ba hwɛnkpá hǔntó mǐtɔn énɛ́ bó ɖa, bɔ é ɖó vitamine ɖé ɖó fínɛ́, bó ɖó calcium bó ɖó nǔ bǐ. A mɔ é. Mǐ ka gbɛ́ gbɛ énɛ́ zínzán, bɔ mǐ yi jɛ sinsɛn yovo tɔn lɛ́ɛ mɛ, bɔ é ɖɔ nú mǐ ɖɔ un jí lé, mǐ bɛ́ azɔn hú è ma ɖo amasin yě ǎ nɔ bó nu ó. É ko ɖo bǒ nu wa wɛ. Ama ɖěbǔ ɔ́, ayǐjí fí e mǐ bǐ ka mɔ ɖe, sinsɛnnɔ wɛ a, vonɔ wɛ a, da wɛ a, mɛ bǐ wɛ a, fí e mǐ mɔ ɖe ɖíe. Ama tɛ́ mi ka dlɛ́n alɔ sɛ́ dó bó ɖɔ jlé mɛ lě wɛ bló ama énɛ́? Nú a mɔ ɖo fí wɛ, bɔ è bló recherche tɔn, bó mɔ ɖɔ ɖě ɔ́ jɛ lě ɔ́ jí ɔ́, é hɛn ná gbɔ azɔn ɖé. Bɔ è ka ba adingban ɖó ná nú mǐ, ɖó è nǎ sa nǔ ɖo pharmacie wútu bó gba ayixa mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ dó. É sɔgbe ǎ, é víví ǎ. Mǐ ɖó ná lɛ́ kɔ káká bó yi hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, bó jɛ nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ zán jí. A ɖɔ mí kún sɔ́ wá xwé gbeɖé kpɔ́n ó, xwé ba mì ɖe wɛ ɖe. Fí a ka ɖe bɔ è ma mɔ nǔ jɛ wútu towe ǎ? A ɖi nǎ zě ɔ́ sɔ mɔ̌ ɔ́, azě nɔ gosín fí mɔ yi ɖo amɛ ɖu ɖo yovótomɛ. Bɔ a ka gosín agbanzun fí bó Kútɔ́nu tó fí énɛ́. Bó ɖɔ jlé mí wá xwé, è tá mɔ nukún jɛ mí wú. A tunwun nǔ e zě hun vǎn wa ɖe ní nɛ́ hǔn. Wǎ xwé. Wǎ xwé, bó wá hwɛndo towe mɛ. Hwɛndo towe mɛ wɛ hwlɛngán ɖe nú we. Bó azě ɖi xɛsi ná ɖe é ɔ́, hwi ɖésú wɛ ɖo ayi ma jɛ ayǐ ná hwi ɖésú wɛ, hwi ɖésú wɛ ɖo takɔ́ yi ná hwi ɖésú wɛ. Ényí a nyí mɛɖé din, bónú quartier ajotɔ́ ɔ́ jɛ ajo ɖe ganjí é ɔ́, bɔ mɛ ɖě mɔ̌ kán kɛkɛ́ ɖó fínɛ́ ǎ ɔ́, a zɔn huu bó wá kán kɛkɛ́ ɖó towe sɔ́ ɖó fínɛ́ bó ɖidó ɔ́, élément wɛ kán kɛkɛ́ ɖó fí a jí wɛ yě ɖɔ mɛ ɖě nɔ yá gbɛ wú ǎ. A mɛ éyɛ́ ma nyí bɔ̌su ǎ, é si kán kɛkɛ́ ɖó fí ǎ, mɔ̌ wɛ è nɔ ɖɔ sín. Mais a gǎn tlóló bó jɛ kɔmɛ tɔn sú jí ɔ́, yě mɔ ɖɔ a mɔ fɔ ɖíe. A yi tlóló ɔ́, yě hun kɔmɛ ɔ́. A ɖo hun ná zě wɛ hǔn, yě mɔ nǔ jɛ wǔ énɛ́ hǔn. Ényí azě ɔ́ ɖi xɛsi ná ɖe hǔn, wǎ nukɔn yětɔn bó. Yě sí wa nǔ ɖěbǔ nú we ǎ. A jó hwɛndo towe dó ɔ́, é wɛ a nǎ ɖó problème ɔ́ bǐ. A ka nɔ káká bó wá kú ɔ́, hwɛndo ɔ́ mɛ jɛ́n a ka jǎwe sín. Fí e ná nɔ a ɖe káká nú gbɛ mavɔ mavɔ ɔ́, é hwɛndo towe mɛ. Mi kɛnklɛ́n, bónú nǔ e tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ wa, afɔ e tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe é ɔ́, mǐ ná nɔ ɖe. Akɔ́nhún yɛhwe ce tɔn. Akɔ́nhún yɛhwe tɔn jɛ gbe ló, omi lɛ́ɛ.